сәгатьтә һаумыһығыҙ ҡәҙерле дуҫтар, тап ошо мәлдә зәңгәр экрандарда байыҡ бәйгеһен ҡарағыҙ. Байыҡ бәйгеһе ул бейеү генә түгел, байыҡ бәйгеһе ул тарих, байыҡ бәйгеһе ул ниндәйҙер кимәлдә халыҡтың күңел торошо, холҡо, ғөрөф, ғәҙәттәре. Хөрмәтле дуҫтар, байыҡ бәйгеһе һәр аҙна Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында, Ҡурай каналында бара һәм социаль селтәрҙәрҙә YouTube каналында ҡарай алаһығыҙ. Кемдеңдер тәҡдимдәре, кәңәштәре булһа, ихлас күңелдән яҙып ебәрегеҙ. Беҙ һәр бер тәнҡиткә, кәңәшкә бик ыңғай ҡарабыҙ. Ул беҙгә үҫеш өсөн, маҡсат ынтылыштарыбыҙҙы билдәләр өсөн кәрәк. Байыҡ бәйгеһенең шарты, йолаһы бар. Ул да булһа, абруйлы жюри ағзалары менән булған ҙур ҡыҙыу эш тип әйтеринем. Иҫегеҙгә төшөрөп үтәм, таныштырып үтәм. Яратығыҙ, хөрмәт итегеҙ һеҙҙең алдығыҙҙа халыҡара конкурстары лауреаты, ҡурайсы, өҙләүсе Эльмир Ҡоҙабаев, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы, башҡорт бейеүсен үҙ өлөшөн индергән Гүзәл Мамина, бейеү аҡһаҡалы Башҡортостандың халыҡ артисы Радмир Бәҙретдинов, кинорежиссер, Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Билүрә Ифәндәүләтова, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Фәнил Әсәҙуллин. Хөрмәтле дуҫтар, бөгөнгө тапшырыуҙа беренсе ҡатнашыусыларыбыҙ Гөлдәр Ғиниәтуллина менән Вилена Аралбаева. Ҡыҙҙар, һеҙ ҡайһы райондан килдегеҙ? Учалы районынан. Ҡаушайһығыҙмы? Әҙерәк кенә. Ниндәй бейеү алып килдегеҙ? Ай менән ҡояш тураһында легенда бар. Элек булған тик ҡояш ҡына, ай булмаған. Халыҡ ыҙалаған, йоҡлай алмаған, ҡараңғылыҡ барыбер кәрәк булған ял итер өсөн. Шуның өсөн дә ниндәйҙер мәлдә кешеләр көйөп, ҡояшҡа таш бәрә башлағандар да, ҡояш һынып төшөп, айға әйләнгән. Бөтөн халыҡ ай тип ҡысҡырып ебәргән. Ана шул легендаға таянып, үҙебеҙсә саҡ ҡына стилизация бар бейеүҙә, әлбиттә, ятаған этнә төркөмдөң көйөнә бейеү эшләп алып килдек. Моғайын халыҡ, жюри, телевизор ҡараусылар аңларлар дип уйлайбыҙ. Бына бейеү һалған саҡта һеҙ уларға Учалы районының рухын һеңдерәһегеҙме, әллә үҙ типаждарына тура килгән бейеүҙәр һалаһығыҙмы? Кемдер лирик бейеүен һәйбәтерәк башҡара, кемдер шаян бейеүен. Ул образдарына ҡарата бейеү һайлайбыҙ, бейеү ҡуябыҙ. Әлбиттә, Учалы районының географик яҡтан да алғанда үҙҙәренең хәрәкәттәре бар бит инде. Улар беҙҙең икеһе лә Учалы районыныҡы түгел. Учалы булып, Учалы бейеүҙәрен бейерҙәр. Егеттәр арттарығыҙҙан йүгереп йөрөйҙәр, бик һылыу күренәһегеҙ. Йөрөгән егеттәрегеҙ бармы? Эйе, әлбиттә. Шулай шул. Ярай, ҡыҙҙар, һеҙгә уңыштар, сәхнә түрі һеҙҙеке. 100 балл алмайынса, бында килмәгеҙ. Йыл һайын бына һайлап алыу турҙары башланһа, беҙ уйға ҡалабыҙ. Бейеүселәр буламы, юҡмы, эш буламы, башҡорт бейеү сәнғәтенең үҫеше нисек була, беҙ байыҡ менән халыҡты ялҡытманыҡмы тиккән шик-шөкбәләр була. Һәм әлбиттә, беҙҙең шик-шөкбәләр юҡҡа сыға, сөнки береһенән береһе һәләтле, береһенән береһе дәртле, береһенән береһе маһир бейеүселәр сәхнәгә сығырға ашҡынып тора. Ә иң ҡыуандырғаны, улар төбәк-төбәк булып килә. Әбйәлилдән бер ылау булып килһәләр, Учалы яҡтарынан тағы ла ылауҙары күберәк, тоссораҡ, ҡәҙерле дуҫтар. Шулай итеп ҡаршы алайыҡ, Салауат Низаметдинов исемендәге Учалы сәнғәт һәм мәҙәниәт колледжы студенткалары Гөлдәр Ғиниәтуллина менән Вилена Аралбаева. Ай менән ҡояш бейеүе. Рәхим итегеҙ.
Учалы сәнгать мәдәният колледжы укучылары, студенткалары сыгыш яһаны Юлия Зайнашева байыкка яңа бейүҙәр алып килә. Ай менән ҡояш дигән бейеү. Был бейеүҙең идеяһы миңә бик оҡшаны. Мин уйлайым, был халык бейеүе түгел, ә стилизованныйыраҡ, шул бит? Бар, саҡ ҡына стилизацияһы бар. Стилизация, сөнки анда көйгә ҡарата классик хәрәкәттәр бар. Ҡыҙҙар әйбәт бейенеләр, китереп еткерҙеләр. Ҡояш уйҙырыуында, айҙа уйҙырыуында, алар бер ҡасан да осрашмайҙар. Осрашһалар да ныҡ яҡын бер-беренә килмәйҙәр, шул бит? Һеҙҙең бер дәғүәләрегеҙ юҡ, бейеү бөтөн башҡорт бейеүенең алымдарын еткерҙе, бей алды, байыҡса булды тип әйтә алаһығыҙмы? Юҡ, байыҡса булды тип әйтә алмайым. Шуға әйтәм бит, был стилизованныйыраҡ булды бейеү. Безнең башҡорт хәрәкәттәре белән дип маҡтап әйтә алмайым. Ну, сәхнә өсөн кәрәк әйбер. Сөнки кешелек донъяһында ул ай белән ҡояш рух бирә, дәрт бирә, йәшәргә бирә, тормош бирә. Олар булмаһа, тормош булмай, тормош ауыр була. Кәрәк әйбер. Ну, Учалыла бөтөн хәрәкәттәрдә бик күп классикка керә хәҙер. Bütün менә безнең башҡорт бейеүҙәрендә аның кереүе лә кәрәктер. Сөнки донъя бара, алға бара. Но безнең маҡсат нәмәлә? Һаҡлап ҡалыу. Башҡорт бейеүенең хәрәкәттәрен һаҡлап ҡалыу тураһында бара. Шуға күрә ҡай ваҡытта ул классиканы кертәбеҙ тиҙәр, ҡайбер кешеләр әйтә, әниә, тормош алға бара бит ти. Аның алға барған беҙ ҡарап ултырған кеше, менә беҙ дә беләбеҙ аны. Но беҙгә әлеге көндә безнең маҡсат Түркі башҡорт бейеүенең хәрәкәттәрен, йырҙарын, көйҙәрен, костюмдарын һаҡлап киләһе поколенияға ҡалдырыу тураһында бара. Менә шуны аңлағыҙ, иптәштәр. Миңә оҡшаны бейеү. Матур бейенеләр, шәп бейенеләр. Әммә ләкин мына шу көйгә килгәндә был ниндәй халыҡтың көйө икәнен беләһегеҙме? Йырын? Башҡорт халыҡ йыры Аҡ ҡалфаҡ. Ырымбур ерендә сыҡҡан. Татарҙар бәлки үҙҙәренеке әйтәләрҙер, башҡорттар үҙҙәренеке әйтә. Ул темаға ла беҙ күп һөйләштек музыкаветтар менән. Буламы ул көйҙө алырға, әллә ул ысынлап та татар көйөмө? Юҡ. Башҡорт көйө Ырымбур ерендә Был Аҡ сыҡҡан. ҡалфаҡ ул татар халыҡ йыры тип бар һанала. Аҡ ҡалфаҡ тигән татар халыҡ йыры. Ул башҡорт халыҡ йыры түгел, татар халыҡ йыры. Башҡорттар башҡортса итеп Шуға үҙ мына итәләр. мин ул бейеүҙе ҡараным, бейеү бик матур булды. Афарин ҡыҙҙар, әммә ләкин ул мына нимә менән сағыштырғандай булды. Тәмле генә сәйгә тоҙ бутап эскән һымаҡ булды. Минә мына шулай. Юлияға ерҙәге тема әҙерәк инде. Хәҙер ул теге йыһан, ай, һауаларға менеп, осоп китә күңелендәге аның ижади ҡанаттары. Мына шағирҙар беҙҙең күпме яҙалар бит инде мөхәббәтте, мөхәббәт темаһына Зөһрә йондоҙ, ай тип, аҡ йондоҙ тип. Был поэтик тема. Бында поэтик тема булғас, хәрәкәттәр ҙә абстрактны булырға мөмкин. Сөнки классик хәрәкәттәр менән ергә төшөрөргә Юлия ашыҡмай. Ул бит аларҙы нисектер йыһан киңлегендә, ай менән ҡояшты нисек итеп ул күҙ алдына китерә, шулай биргән. Шулай булғас, ул моңһоу, лирик бейеү һәм бик поэтик бейеү. Ниндәйҙер бында мына ул бейеүҙе ҡарағанда ниндәйҙер шиғырҙар иҫкә килеп төшә, поэзия. Шулай бейеүҙәр ҙә булырға мөмкин. Миңә оның эҙләнеүе һәм менә ошо ҡыҙҙарҙың гел генә тапалмаған ниндәйҙер хәрәкәттәр менән бейеүҙәре минең күңелгә бик тә ятты. Юлия, ни өсөн байыҡҡа ошондай бейеү алып килдегеҙ? Мин һеҙҙән шуны һорайым әле тамашасылар исеменән. Маҡсат нимәлә? Яңы алымдарма, һәләтегеҙҙе күрһәткегеҙ килдеме? Һеҙ беләһегеҙ байыҡта ниндәй талаптар икәнен, шулаймы? Дуэт номинацияһында килгәс, мин уйлайым, дуэт бейгән ике генә кеше шундай бейеү булырға тейеш. Ундай бейеүҙе бер кеше лә беймәҫ, 10 кеше лә беймәҫ, 20 кеше лә. Шуның өсөн дә минең темам шулай булды. Ике генә кеше башҡара алғандай бейеү. Береһе көн, береһе төн Бейеү уйланылғайны. алымдары тураһында был бит байыҡ конкурсы. Байыҡ аңлайбыҙ. Шуға ла беҙҙең уҡыусылар, улар йәштәр, уларҙың дәфтәре янтыра, Мында күҙҙәре бер генә лә янтыра. тыпырҙатыу булманы, түгелме? Тыпырҙатыуҙар булды әҙерәк. Стилизованный бейеү икән күренеп тора. Көйө стилизованный булғас, аҙымдары, хәрәкәттәре лә стилизованный булырға тейеш. Костюмы ла. Мин һеҙҙең мөмкинлегегеҙҙе белгәс, һеҙ бик фольклорҙы, ниҙе яҡшы белгәс,
Миңа нисектер күңелгә кыйын булды. Һез кала мөхитендәге бейүҙе алып килгәнһегеҙ. Рухһыҙыраҡмы ул? Дөрөҫөн әйткәндә, Радмир Бәҙретдинов та, Гөлүрә ханым да һеҙҙең исемегеҙ бар. Юлия Зәйнәшева тигән бейеү ҡуйыусы тигән исемегеҙ алдында улар нисектер ҡаушап ҡалдылар. Ә мин алып барыусы һәм проекттың продюсеры булғас, мин һәр ваҡыт уйлайым, артабан ошо бейеүҙе үҫтереү. Әйтәйек, шулук бит контент дип әйтәбеҙ, әйме? Ул ниҙер кимәлдә, ниҙер яңылыҡ тип. Мына яңылык, әммә ул байыҡса, ни өсөн байыҡса түгел тигән. Миндә һорау, Юлия, ғәфү ит, үпкәләмәгеҙ. Мин бөтәгеҙҙе лә яҡлайым, әммә минең шундай һорауым бар. Үпкәләү түгел, икенсе бейеүҙе ҡыҙҙар менән һөйләштек. Әгәр дә был бейеүҙе ошолай итеп стилизован итеп эшләһәк, икенсеһе була халыҡсан, тыпырлатыуҙар менәнме, таҡмаҡтармы. Бөтмөр бикә тигән бер бейеү булды. Әйе. Шунда этник музыка уйнай. Ҡумыҙҙағынан. И шундағы оригинал движениялар. Менә бында был көйдә стилизация тигез. Бында стилизация түгел, бында этника. Этнический алымдар менән был бейеү ҡуйылған булһа, костюмға күҙ йоморлыҡ. Костюм тураһында әйттеләр. Коллегаларның әйткән һүҙҙәре менән мин килешәм. Ысынлап та беҙҙең бөгөнгө көндә беҙҙең төп байыҡтың нөҡсәһе үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың фольклорын, бейеүен, хәрәкәттәрен һаҡлап алып ҡалырға. Ундай бейеүҙәр ҙә буласаҡ. Ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, тәүге һандарҙы бейеүҙе сәхнәгә сығарыусы өсөн Юлия Зәйнәшеваның өр-яңы премьераһы «Ай менән ҡояш» бейеүсе ниндәйерәк баһа ҡуйырһығыҙ? Бейеүселәр өсөн дәйерәк баһа булыр? Бейеүселәр өсөн 8 ҡуйҙығыҙмы, Илмир? Ни өсөн? Мына шу башҡорт халыҡ көйөнә бейһәләр, мин бөтөн балды 10 бал ҡуйыр инем. Әммә ләкин был татар халыҡ көйөнә башҡорт бейеүҙе улай булмай. Мин аңлаттым. Ятаған этно төркөмө уйнай ошо көйҙө. Уларҙан рөхсәт алыптыр беҙ бейенек. Ярай, ҙур рәхмәт. Беренсе турҙан төшөп ҡалаһығыҙ, ғәфү итегеҙ. Рәхмәт. Шулай итеп, Гөлдәр менән Велена бейеп сыҡты. Жюри ағзаларының әйткән һүҙҙәре менән килешәһегеҙме? Юҡ, мин риза түгелмен. Ни өсөн? Ныҡ ҡаты бәрелделәрме? Әйе, Иланыңмы? иланым. Ярай, илама инде, улай ғына була бит инде. Бейеү ҡуйыусы нимә тип әйтер? Күп бәхәсләшергә була был тема. Көй тураһында ла, хәрәкәттәр тураһында ла. Әммә ләкин тота килеп бейеү һалынмаған, күп кешеләрҙән һорау биреп, башҡорт көйөмө, татар көйөмө. Хәҙер күп нәмәгә спорттар бара бит инде. Ырымбур ерендә сыҡҡан көй, башҡорт көйө тип беҙгә аңлаттылар. Башҡорт этно төркөмө ятаған башҡара бит инде ул көйҙө. Яңы әйбер бәхәс тыуҙыра тип уйлайым. Нисек булһа ла булды инде. Йәштәр өсөн замана бейеүҙәре лә һалғы килгән ине. Ярар, бер ҙә ҡайғырмайбыҙ. Алла бирһә килербеҙ тағы, бейербеҙ. Ҡайғырыуың бөттөмө? Бетте. Икенсе йыл байыҡҡа киләңме? Киләм. Еңәң? Көлмә. Беҙҙең ҡыҙҙар икенсе турға үтмәне. Был байыҡ, был тормош. Әммә ләкин башыбыҙҙы төшөрмәйенсә, артабанда алға атласаҡбыҙ, әйеме? Әйе, алға. Һаумыһығыҙ, инәйҙәр! Һеҙ ҡайһы яҡтан булаһығыҙ? Беҙ Йылайыр районы Йылайыр ауылынан килгән. Мына тиге матур апайҙар, ҡыҙҙар килеп еттек әле беҙ байыҡҡа. Беҙҙең ансамбль дип әйтәйек әле, ул беҙҙең әле фольклор тип кенә йыйылған әле. Ул яңы ғына беҙ ойоштырылған ынйылар фольклор бейеү ансамбль дип атала. Бейеүҙең ҡуйыусы әлбиттә беҙҙең Фәнил ҡустыбыҙ дип әйтәбеҙ инде. Әлбиттә уны беҙҙең Асадуллинмы? Асадуллин ҡуйғайны. Ул жюрила ултырғас, һеҙгә 100 бал ҡуйып ҡайтар бәрәйем. Инде әлбиттә ул беҙгә ул Алла бирһә, ул беҙгә ҡуйып ҡына китә. Уны беҙҙең еренә еткереп алып барыусы беҙҙең әлбиттә үҙе беҙҙең етәксәрбеҙ бар. Ул беҙҙең Рәмилә Мырҙағәли ҡыҙы. Бына ул килде. Һәм әлбиттә беҙҙең йәш кенә арабыҙҙа иң һылыу, иң сибәр ҡыҙыбыҙ, уңғаныбыҙ Лилиә һылыуыбыҙ. Бына ул етәксебеҙ була инде. Әлбиттә менә яҙҙың беренсе айында былай итеп беҙ Өфөгә килеүебеҙ шатбыҙ, шулай бит илә. Һәм үҙебеҙҙең матур бейеүҙәребеҙ менән килдек инде. Шатланабыҙ, ҡыуанабыҙ. Яңы дәрт, яңы көс менән килдек. Ярар, ынйылар фольклор ансамбле һеҙгә уңыштар, сәхнә түрә һеҙҙеке. Алға.
Кадерле телевизор карасудовтар, ни хәл итәһең? Тарих, бию, көй, уның шулай ук недер тамгаланган, уның да эяһе бар. Шулай бит? Һәр милләттең, һәр халыктың, һәр дәүләттең үз йолаһы, үз теле, үз моңы, үз тарихы. Ул бүгенге көнгә заң булып килеп җитә. Һәм без уны хөрмәтләп, матур итеп, ниндидер кимелдә күңелебездә йөрөтә генә. Ошо сәхнәләрдән без үз моңыбызны, үз телебезне, үз биюләребезне җиткерәбез икән, ул ниндидер кимәлдә зәңгәр экрандар артында ултыручы яшьтәргә лә ишара, мәртәбә, горурлык тойгылары уятырга тиеш дип уйлыйм. Хәзер сәхнә түренә Елайыр районыннан килгән Ынйылар фольклор ансамблен сакырыйк. Ян төягем Елайырдан дип аталган өр-яңы бию. Игътибар белән карагыз әле, Фәнил Асадуллин биюнең авторы безнең жюрила ултыра. Нимә эшләп ултырыр икән, карагыз әле. Дилек сәскә атканда йыйыла бакманга, бар юлаһы халкымдың япрак бәйләү юлаһы. Уңган ине еңгәй кызлар килендәр, барыһыла килһендәр. Эй тәбигать, бир сәфәти хәмде, бер ал япрагыңды алайым. Кыдретең киң, рәхмәт әйтеп һиңә, һау, сәламәт булайым. Кешеләрем калган акылда, кояш калкып, кояш баткан саклыгына, әдәм балаһының гомере, тик изгелек мәңге яшәй, рухи кыйммәт кенә гомерлек. Бүгенге көндө матурлыкка, Табалыкка, шатлыкка, исәнлеккә, һаулыкка багышлайбыз. Аллы гүлле сәскәләре, тарала хуш еҫтәре, дауа бирә, шифа бирә, Елайыр миндектәре. Ayak buldarım,
Кадерле дуслар, бына байык хакы дигән зур төшенсә бар. Кайһы вакытта ул безне бәхәскә лә индерә, кайһы вакыт яндыра ла, көйдерә лә, горурландыра ла. Һәм бына байык хакы өсөн, байык өсөн район калаларда ниндәйдер фольклор ансамбльдәр барлыкка килә икән, был да шулай горурлык, шулай бит? Бына Елайыр районының Елайыр үҙәгендә Ынйылар фольклор ансамбле барлыкка килгән, мөгаен халык исемен дә алырга киләсәктә, һәм улар беренче тапкыр безнең сәхнәлә шундай балкып, матур итеп килгәндәр һәм биюдең авторы, сәхнәгә сыгарусыһы Фәнил Асадуллин тора каршыла. Фәнил, ҡәнәғәтһеңме биюеңдән? Әллә ни түгел. Мен үҙем энәһенән җибенә һәттем белгәс, етешһеҙлектәр булды, ҡаушаныгыҙ. Аныһын мин генә күрдем, тип уйлайым. Белгестәр күргәндер инде ул. Мин ҡайһырҙа нимә булырға тейеш, музыкальный бис белеп ултырғас, минең өсөн етешһеҙлектәр булды. Бию аҡһаҡалына һүҙ бирәйек. Радмир ағай. Фәнил, молодец, эш бар. Репетиторың дөрөс эшләгән, аяҡтар, ҡулдар һәйбәт йөрөй. Бер-берегеҙҙе матур иттереп, уянығыҙ, күрҙегеҙ, уйнау кәрәк, туҡтап ҡалманығыҙ. Атуҡай ваҡытта теге кемдер бейей, ә ҡалғандары һөйләнеп тора, һин теге магазинға барҙыңмы әле тип. Бына бер урында финал алдынан ҡыҙҙар әйләнеп киләһегеҙ, япраҡ тотоп торған һеңлекәштәр, анда уртала тораһығыҙ, артта һеҙҙе ҡоплағыраҡ торалар, әйме? Ҡыҙҙар түгәрәк белән киләләр, шунан һуң һеҙ сығаһығыҙ. Тик тораһығыҙ баша, тотҡанһығыҙ ҙа япраҡта, әйме? Тик тораһығыҙ, көй бара, көйгә алар белән барығыҙ ҙа дүртегеҙгә бер тарати-тари-тари-та һәл китеп торғас ҡына нитер. Онда онда әҙерәк юғалып ҡалды зритель. Ул ҙур хата түгел. Хәҙер әйтһәң дә, хәҙер үк эшләйек. Рәхмәт. Башҡортлыҡҡа һымаҡ күрмәйем мин минлекте. Бының философияһынан сығып ҡараһаң, был һеҙ кешеләрҙең күңелен таҙартырға сыҡтығыҙ тигән һымағыраҡ. Сәләмәтлеккә ниндәйҙер йоғонто яһап, башҡортҡа хас мәтрүшкә бәйләгәндәр, һары мәтрүшкә, дары үләндәре, һеҙҙең таҡмаҡта әйткәнсе юкә сәскәһенән, ана шулар булды һинә, ул беҙҙең халыҡҡа хасыраҡ булыр ине. Ә минлек ул славян халҡынан килгән һымағыраҡ. Минлектең сәхнәлә эстетик торошы ла матур түгел. Ул һеперткегә лә оҡшаған, теге Мәскәй бей ултырып китә торған таяҡ ҡуйҙы һинән балаҫ нитеп, уға ла тартым. Һәм ул әллә ниндәй ни тыуҙырмай. Шуларҙы бәлки алыштырырға кәрәктер. Һәм күрәм, мына ошо аҡ күлдәктә сыҡмаһындар ине ҡыҙҙар. Тәбиғи көн күрештәге һымаҡ, бына инәйҙәрҙеке һымаҡ, ваҡ сәскәле, ана теге күгәрсен күҙе һымаҡ, биҙәкле күлдәктәр менән сыҡһалар, ергә яҡыныраҡ булыр инегеҙ. Былай тип теге стилизованный күлдәк булмаһын ине, аҡ күлдәкләр. Урманға улай тип ялтырап торған аҡ күлдәк кейеп бармайбыҙ бит инде. Былай ансамбль төҙөгән, шунсама төркөм, матур ғына мына Радмираға әйтмешләй, хәрәкәттәр тигеҙ, мөмкинселегеҙҙән сығып, матур эшләргә тырыштығыҙ шул. Рәхмәт. Рәхмәт, Гүзәл ханым. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа шулай уҡ беҙҙең Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Гүзәл Мамина ултыра. Һеҙҙең ниндәйерәк мөнәсәбәт? Был бейеү бик халыҡсан булды. Минем һорау бар ине бына апайҙарға. Бына һеҙҙең аҡ яулығығыҙ, аҡ яулыҡҡа тәңкәләр тегелгән. Ә бына башығыҙҙа бер ҡыҙыл, ул түбәтәйеме, нимә була ул? Үҙебеҙҙең тәңкә бикәләр клубының иң өлкән әүҙем, ана шул эштәрҙе эшләүсе, бына беҙҙең Рәйсә апай, ул аңлатып китә инде. Рәйсә апай, һеҙгә нисә йәш? 70 үтеп 71 белән бара. Был һарауыз ул башҡорт хатын-ҡыҙҙарының милли кейеменә кергән. Ҡашмауҙың аҫтынан кейгәндәр, яулыҡтың аҫтынан кейгәндәр, туҡымаға сигеп эшләнгән әйбер булған. Уны биренәлә кешеләрҙең булырға тейеш булған ҡатын-ҡыҙҙарҙың. Мыны бик һирәк ҡулланалар сәхнәлә. Мин беренсе тапҡыр шуны күрәм. Беҙ бына күрҙек тә, китаптарҙан милли кейемгә ҡараныҡ керә. та, үҙебеҙ эшләп ҡараныҡ. Мына сигеп ҡараныҡ. Юҡ, мына ҡашмауҙың аҫтынан кейәләр ти. Мына шуның өсөн һеҙгә бик афарин. Мына дүрт аҡ инәйҙең нимәһендә, һарауысында үҙ билдәһе бар. Кемдәлер кәзә мөгөҙө эшләнелгән, кемдер унда, мына үҙебеҙҙең ерлеккә, Йылайыр районында сығылған ерлектәге эшләнгән һарауыстар. Был тәүге мәртәбә сығарыла уны. Мына уны беҙ иң беренсе Йылайыр районында үҙебеҙ эшләнегенде. Был клубта эшләнелгән, беҙҙең үҙебеҙҙең үҙ клубында эшләнелгән. Беҙгә зәңгәр экрандар аша миллион тамашасыларға еткергән, ошондай йолаларҙы еткергән өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап та халыҡ хазинаһы ҙур сер икән ул. Шулай бит, ҡарайһың, беләһең һымаҡ, күрәһең, әммә уның асылмаған серҙәре күп. Илмир, һин бик ҡәнәғәтһең шикелле, әйме? Әлбиттә, сөнки мына был ҡыҙҙарға, тип әйтәйем, ҡыҙҙарға ҡарап,
Елайыр районында болғандай болдым. Һәм менә ошо беюгә караганда музыка ягынан да бик грамотно төҙөлгән, теҙмә яһағанһығыҙ, афарин. Афарин. Шәп, миңә оҡшаны. Әйҙәгеҙ, тәүге һандарды бейеүҙе сәхнәгә сығарыусы байыҡ бәйгеһенең жюри әғзаһы Фәнил Асаҙуллин өсөн. Бейеүсе өсөн ниндәйерәк бейеүселәр өсөн баһа булыр? Рәхмәт. Һеҙ байыҡ бәйгеһенең ысынлап та йөҙө, матурлығы, хазинаһы, сере, ғорурлығы һеҙгә ҙур рәхмәт. Ҡырын эштәрегеҙҙе ташлап, һаулыҡтарығыҙға зарланмайса, үҙегеҙҙә дәрт, рух уятып, байыҡҡа ниәт менән байыҡ ниәте мәңгелгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хәйерле юл, киләһе турҙа Һеҙгә ҙур рәхмәт, әлбиттә. Аллы гөлле сәскәләре, тарала хуш еҫтәре, шифа бирә, дауа бирә, йылайыр миннәктәре. Ә нишәп жюри ағзалары бәйләнде һеҙҙең минектәргә? Мына берәген тәүге беҙҙең нимә үҙебеҙҙә бейгән ваҡытта ошо япраҡтарҙы беҙ бәйләү нимәне алымдарын күрһәткәйнек. Ниңәлер бер хәҙер ҡапыл ғына уйланыҡ та унда мәшәҡәт яһамаҫ өсөн беҙ ошо миннектәрҙе әҙер алып сыҡҡайныҡ. Әлбиттә беҙҙең хата киткән, дөрөҫ әйтәләр. Һәр береһенең жюриларҙың беҙҙең уларҙың әйткән дәғүәләренә беҙ әлбиттә килешәбеҙ. Ысынын да беҙ унда сыҡҡанбыҙ икән, ошо миннектәрҙең яһалыу ысулын беҙ ысын күңелдән күрһәтергә тейеш. Мына һеҙ заманаға беҙ бәйләнгәнбеҙ дә, әҙер генә минекте алып сыҡтыҡ та ҡуйҙык. Тимәк, беҙ хатабыҙҙы аңланыҡ. Икенсе турға үткән ваҡытта беҙ матурыраҡ, икенсерәк итеп эшләргә йыйынабыҙ, ҡыҙҙар, шулай бит? Тимәк, һеҙ ҡәнәғәт булдығыҙ инде. Беҙ шул тиклем ҡәнәғәт, илһамланып, ҡайтабыҙ инде мына үҙебеҙҙең яҡтар йылайыраҡтарына. Шулай бит, ҡыҙҙар? Икенсе турға килеп 100 балл алаһығыҙмы? Алабыҙ. Гран-при алабыҙмы? Алабыҙ. Ярай, мин дә һеҙгә ышанам. Ышаныста ҡалығыҙ инде, беҙ ҙә ныҡ ҡына үҙебеҙҙең ышаныста ҡалып, шундай дәртләнеп, ҡайтабыҙ инде үҙебеҙҙең йылайыраҡтарына. Икенсе турҙа һеҙҙе көтөп ҡалам. Әҙерәк кенә эшемде онотоп киткәнен. Хөрмәтле дуҫтар, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Учалы мәҙәниәт сәнғәт колледжынан Азалия Ялалова. Ниндәй бейеү алып килдең беҙгә? Мин атлаһам, бейеп барам тигән бейеү алып килдем. Ә был эргәңдә торған егетең кемһең? Ҡурайсы. Тимәк, ул һиңә ҡурайҙа уйнаясаҡ. Әйе. Гөлфин апай, зинһар өсөн әйтегеҙ әле, әҙерләнгән саҡта ниндәй ҡыйынлыҡтар аша үтергә тура килде? Ҡыйынлыҡтар була инде, сөнки беҙҙең Азалия әле икенсе курста ғына уҡып йөрөй. Уға әҙерәк дроптарман эш итеү ауырыраҡ. Шулай ҙа ул йырып сыҡты, ул ныҡ тырыш. Афарин, ҡыҙыҡай. Нисек уйлайһығыҙ, был бейеү уға килешәме? Килешәлер тип уйлайым, эйе. Азалияның актерлыҡ оҫталығы көслө. Шуға күрә уға ошо бейеү, атлаһам бейеп барам тигән ныҡ килешә. Һин байыҡҡа гран-при алыр өсөн килдеңме, әллә үҙеңде һынап ҡарар өсөн килдеңме? Гран-при алырға килдем. Ого! Хөрмәтле дуҫтар, ошо исемде иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Азалия Ялалова байыҡ 2020 гран-при яулаусыһы буласаҡ. Ә хәҙер сәхнә түрә һинеке. Алға! Рәхмәт. Киләһе сығыусыны ла ихлас күңелдән ҡаршылай. Ҡәҙерле дуҫтар, шулай уҡ әйтеп үткәнемсә, ылау булып килеүсе бейеүселәрҙең береһе Салауат Низаметдинов исемендәге Учалы сәнғәт һәм мәҙәниәт колледжы тәрбиәләнеүсеһе, уҡыусыһы буласаҡ бейеүсе Азалия Ялалова. Атлаһам, бейеп барам бейеүе. Атлаһам, бейеп барам. Атлаһам, бейеп барам. Һөйләшһәм, йырлап барам. Яндарында көй булмаһа, ҡайғырып көйөп барам.
бейір булған кәләш итірмен әлі, ғұмер юлын біргеләші бейі бұтыр бедәлі. Атлаһам бейіп барам деген бұл бейі, ол байықта бек көп тапқырдар. Күрхәтілді тіп әйті алам бек көп бейәш қыздар алып келді. Бұл бейі менен сәхнаға сықтылар, оңыш кетірді. Кімдерлер оңышы сығып кеттен есікіне болмаған Рәйіс Низамеддиновтың біздің қыздардың дәртін сағылдырған, хис тұйғыларына юлдаш болған бір матурғына ижат емеші. Азария бек оқшаны, афарин образ менен бейіне музыка яқтан да яқшы. Номна келесекте мына бір үтенесім бар. Қорайсы тері тауышмен уняхын индем, бұл менің келесектегі үтенесім. Мына шунда бигеректе яқшы бола, 100% қабыласақ. Абылай, мене оқшаны. Рахмет. Бұл шаян бейі бейт, әйме? Әйе. Атлахам бейіп барам, ятхам йоқлап барам. Ултырхам ашап барам. Ултырхам ашап барам. Давам етірген болырын, әйме? Мен шыны күткейнім. Менің ойлауымса, бейудің башы бек ұзын. Мына күтіп отырған, қадыр неме бола. Бейуді, мына, хин маладес, хинға афарин. Рәйіс матур-матур харекеттер тапқан. Отырып артқа шылу, нейдері шынды бір тәмлетіп кіне ішлейхін. Мимикаң ішлей, маладес, афарин. Рахмет. Рәйіс бек ұста қоя ол. Нешектір мұнда әдірек қатайы берген. Хәңлем кетіп бараһың, уйланып кетіп бараһың, өткәс, шынаның бір-екі адым атлап кеттіңді, тағын атлап кеттің, тағын бір-екі адым харакат эшләреңдә. Иш ул вакытта мына сәқтің құрайсы сәқтіңді унай башланың түгел. Хиндә кетіп бар. Сәхнәлә хиндә кетіп бар. Хин келді сәқтіңді аны көріней. Унай башланың жоқ. Хин аны көрің алда. Рүбәйләнеш бұлырға тешілі. Басып қана тұрып, әйбет, қыш-қыш-қыш-қыш, ұда-бұда болмай. Иғалда сәк кетіп бараһың, емелі тұралаға, үйіней баштаның. Хин ишіте баштаның шында. Харекат бері керек, аңа тоже бәйләнеш керек. Азалия, ол қадыр мұнап хинің жүрегіңді құзғатты, оның қырында құт келіп, ұзағыңда кетәһің, ұзағыңда. Келіп, рахмәтіңді ше бір-екі үс дроп беріп кет. Тыпырдап кет алдында. Кәгі олай болмай бет ол. Ол хинің өсін ұяны бет. Көй керек хинге. Хинген өтті, аны рахмәт ішіліп, тыпырдап кетерге керек. Шынан бәйләніш бола. Қызым хин, оның қырдан өтіп кет, шынан ғына хин, болманайын дедіп. Ол вақытта зіретірге бәлікейгінен, ола ол, атты, қабыл етмәні бет болды. Рахмат. Расылапта, бұл бейудің үстінде Рәйіс Низамеддинов өзі ішленім ме? Yok. Yok. Ана, шул ярылып ята. Алып келіп, қол яулықты алып кеттің,
Кемгә алып киттең аны? Безгә бит күренмән уны. Мин ул бейүде беләм, ул яулык хала икән, шунан гына беләм. Аны күрмәгәндәр. Курайсы торырга тиешне сәкне борылып, кулы әйдер торырга тиешне. Халды. Халгандан курайсының баһасы булманы. Зур рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, был бейүдең авторы Рәис Низаметдинов, әмма уны сәхнәгә Гөлфинә сыгарган Йомагужина. Шуңа күрә әйдәге тәүге хандар бейүде. Рәис Низаметдиновтың бейүен сәхнәгә сыгарусы Гөлфинә Йомагужина өсөн. Бейүсе өсөнеңдәйрәк баһа булыр. Зур рәхмәт. Азалия, был хандар әлбиттә һине икенче турга үтергә ярдәм итә. Был баһа, гадел баһа дип уйлыйм мин. Әмма ундарын да алырга мөмкин тырыш булганда гелгәнә шулай бит. Киләһе турда әйдә үҙеңде күрһәтерһең дип уйлыйм һәм бөтә яктан да дәлилләрегезгә ышанам. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Беҙҙең Азалиябыҙ икенсе турға үтте. Ҡотлайым һине. Рәхмәт. Ниндәй хис-тойғолар бейеүҙән һуң? Әллә еңелерәк булып ҡалды. Айваз, һин ҡаушаныңмы? Юҡ, мин ни ҡаушаманым, мин сәхнәлә йөрөгәс ни үҙемде һәйбәт күрһәтергә тырыштым инде. Репетицияларҙа бергә ҡабаттағас, шуңа бергә эштәнек бит. Әллә арағыҙҙа мөхәббәт иптәре бармы? Юҡ, ҡайҙа? Юҡмы? Юҡмы? Юҡ, Икенсе турға ла Айваз менән киләңме? белмәйем. Итәксең нисек әйтәм? Әйе. Айваз менән килгән киләме? Әйе. Икенсе турда ла Айваз менән килерһең дип ышанам. Мин һеҙҙе көтәм икенсе турда. Байыҡ менән булығыҙ. Был байыҡ. Хөрмәтле дуҫтар, быйыл әбейелдән бер коллективта булмай тиһәм, Тамян ҡыҙҙары килеп тә етте. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Хәл-әхүәлдәрегеҙ нисек? Бик яҡшы. Байыҡҡа килгәнебеҙгә рәхмәт әйтеп киткәнебеҙ килә. Район хакимиәте башлығы Илдар Таһир улына Нафиков һәм мәҙәниәт бүлеге начальнигы Ирек Акзап улына. Ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Бына байыҡҡа килер өсөн күп көс һалдығыҙмы? Әлбиттә, тырыштыҡ. Ҡыҙҙар эштән, ҡайталар да, береһе Себерҙә эшләй, төрлө ерҙә, төрлө өлкәлә эшләгән ҡыҙҙар бөтәһе лә. Бында беҙҙә профессионал бейеүселәр юҡ. Тимәк, был йыйылма ансамблінде бит? Дөрдө, аэропортта эшләгән ҡыҙҙар да бар, мәктәптә, балалар баҡсаһында, хужабикәләр, өйҙә балалар менән ултырған хатындар да бар, һәм Себер яҡтарынан ҡайтҡан хатындар да бар. Һеҙ бына байыҡта гран-при алыр өсөн килдегеҙме, әллә үҙегеҙҙе һынап ҡарар өсөн, үҙегеҙ өсөн бирергә килдегеҙме? Үҙебеҙҙе, әлбиттә, тәүҙә һанап ҡарарға килдек, сөнки беҙҙең коллектив яңы ғына тупланған, беҙ яңы ғына тупланып, бына яңы ғына бейей башлаған. Бында бар шундай ҡыҙҙар тәүге сәхнәгә сығалар, беренсе тапҡыр сәхнәгә сығалар. Аллаға шөкөр, бында гран-приға, ҡалай тә, гран-при алырға тип ышанабыҙ инде. Абруйлы жюри ағзалар ултыра бит инде. Беҙ Радмир ағайҙы көттөк, мына ул сыҡҡас беҙ килдек. Тамян ҡыҙҙарын сәхнәгә оҙатайыҡ. Әйдәгеҙ хәҙер сәхнә түренә Биәл районының Ҡушый ауылынан килгән Тамян ҡыҙҙары ансамблен саҡырайыҡ. Рәхим итегеҙ. Ҡалдар беҙҙең арабыҙ, тыҡылдата
арымай, біздікілер арымай, біздікілер арыр ине, ашағаны харымай. Ашамай біз харымай, бейусіге ярамай, тыпырлатып біз бейейбір, ярамайға қарамай. Һеҙҙең алдығыҙҙа Әбйәлил районының Ҡушый ауылында бер генә урам һәм бер урамның бөтөн ҡатын ҡыҙҙары, тамян ҡыҙҙары тип ансамбль төҙөп, бейеп, байыҡҡа килгәндәр бит, әйме? Һәм бейеүҙәре лә аралар ярышы булды. Сағыуҙар, матурҙар, дәртлеләр, Әбйәлилдәрсә һыр бирмәҫтәр. Дроп бар, әйме, 4 кешеме, сығағыз бит, беренсе бит. Дроп бирдегеҙ бит, әйме. Саҡырып аңлатырға ышанып булмай. Шуның өсөн шунда ниндейҙер ынтылыш кәрәк. Олар сыға туған яҡҡа, һеҙ ҡаршы килгән беренсе дроп эшләгән ниләр ҡыҙҙар, дроп нишанығыҙ да, әкрен артҡа киттегеҙ, һеҙ артҡа киткән ваҡытта, олар һеҙгә ҡаршы сыға. Бына шуны эшләгеҙ. Шунан тағын нидә бер хата. Әйбәт кенә бейеклегеҙ, бик матур композициялар эшләнегеҙ, әйбәт арыуына. Қолдан килеп, әйләнеп тағын урта аша үткән ерҙә 2-3 кеше ҡуярлык интервал ҡалдырҙығыҙ, ара ҡалдырҙығыҙ. Андай эшләнгән икән, ул мына ошолай килгәс, мына осрашырға тейешегеҙ. Мына ошолай бит, мына һеҙ. Йәбешегеҙ килеп бергә, күҙгә күҙ күрешегеҙ. Аңланығыҙмы һеҙ? Рәхмәт, аңланыҡ, әйе. Шунан финал. Хәҙер матур иттереп бейенегеҙ дә, әйбет хәҙер нигә зрительгә рәхмәт ҡарап ултырғанығыҙға тип баш эйәргә киләһегеҙ, әйбет. Шунда ҡулдарығыҙҙың берегеҙ уңға әйбет бына мында. Аны тигеҙләгеҙ эшләп була бит аны. Минең өсөн ул ҙур хата. Афарин. Аралар ярышы тип атала бейеү. Бына һеҙ бөтәгеҙ ҙә бер кейемдә. Ҡайһы араман, ниндәй ара ярыша, ярыш булманы. Бөтәгеҙ ҙә бер төрлө сиратлап бейенегеҙ. Беҙ бейеү һалабыҙ тигәс, мин әйттем инде, беҙҙең түңәрәк кенә ҡыҙҙарыбыҙ ҙа бар, оҙон да ҡыҙҙар кәүҙәлеләр, төрлө кәүҙә менән беҙҙең аралар айырыла инде. Мына, мәҫәлән, беҙҙең сандырҙар араһы, улар мына күҙҙәре күк, оҙонораҡ ҡыҙҙар, туҡалдар беҙҙең туҡышыраҡ, йыуаныраҡ ҡыҙҙар инде. Ә кейемдәр беҙҙең ул тамяндарҙыҡы, беҙҙең кейемдәребеҙ береш. Аралар ярышы тип биргәнһегеҙ икән, беҙ бит тамашасылар был зәңгәр күҙле менән айырыла, түңәрәк айырыла тип әйтә алмайбыҙ бит. Беҙ бит уйлап ултырабыҙ, аралар булғас, көтөп ултырабыҙ, ике яҡтан ике команда сыға. Быныһы шуны күрһәтә, быныһы тыпырлап күрәтә, быныһы түшелдереген күрәтә, быныһы ҡалфағын күрәтә, быныһы бейеүен күрәтә, быныһы таҡмағын күрәтә. Шул була ярыш. Ул әйбер булманы, һеҙҙең гел бер төрлө китте лә, аҙағына тиклем мин тағы бер араларҙан тағы бер команда сыға тип көтөп ултырҙым. Бына шулайыраҡ. Бейеүҙең башында сығағыҙ бит инде дроп бирәгеҙ. Дроп биргән ваҡытта, тыпырҙаған ваҡытта, мына тип һикергә ярама, ул күренеп тора. Кемдер һикерә, кемдер һикермәй. Костюмығыҙ бик матур. Номер килеп сыҡты. Эльмир, әйҙә берәй өзле лә апайҙарҙы тыпырҙатып алайыҡ әле һинең өзләүгә.
Өзләүді үстерге келә беҙҙең. Сөнки халыҡҡа, мына хатта балалар телевизорда бір өзләү булһа, ныҡ ҡыҙыҡын уята. Өзләүҙең үҙенең бір энергетикаһы бар. Әйҙә һеҙ өзләгәнгә хәҙер бергәләп тыпырдатып ҡарағыҙ әле, ярыша алаһығыҙмы шуға? Әйҙә, Илмир. Ҙур рәхмәт. Был бейеу башланғанда башында теге қара үйрәк күйі менән башланып китә бит инде. Бер мәл аңламайыраҡ тордом теге. Костюмдардан ҡарайым да теге ҡара камзол кейгәс, былар әллә шул ҡара үйрәк бейеүен бейеләр микән дип уша ҡарап торам да. Үйрәк бейеү? Әйе. Шул ҡара үйрәк көйөнән башланып киткәс, саф теге йомшаҡ ҡына итеп ҡатын-ҡыҙҙар движение шәйләр үт инде. Шунан ярай, хәҙер ул көйҙө тыңламай башланым. Артабан едүксәһе башланып китә, ул бит инде хәрби тематиканда атҡа ырғып тороп ҡатын-ҡыҙҙар яуға саба бит инде. Ҡарайым, тағы ла мына шундай һүлпәнгән мына ҡыҙҙар бейеүен эшләйбеҙ инде. Мин ул музыкаға тыңламай, һеҙҙең бейеүегеҙҙе генә ҡарай башланым. Бейеүегеҙ миңә әлбиттә оҡшаны. Шуға артабан да һеҙгә көйҙөң теге мәғәнәһен белеп микән теҙмә эшләргә. Шулай булһа, бик шәп булыр ине. Ҙур рәхмәт. Мин Илмирҙең ҡап ҡаршыһын әйтермен. Ысында миңә көй ныҡ оҡшаны. Көй оригиналь, үҙенсәлекле этник стилдә килә, ауыр уға бейеүе, ҡыҙҙар ҡолаҡты ҡарпайтыбыраҡ бейергә кәрәк. Ҡайһылыр ерҙә көйгә арҡыры баҫып та киттегеҙ, ул беҙҙең ҡолаҡты ярып үтә. Шуныһы үҙегеҙ ҙә белеп торағыҙ аныһын. Бейеүгә килгәндә яңы бейеү идеаль формала тыумай, ул йәшәй килә урынына ултыра. Был бейеүгә мин оҙон ғүмер теләйем. Был бейеү сәхнәлә йәшәргә тейеш. Минең әйткән коллегаларҙың һүҙҙәрен ҡолағығыҙға элеп, ысынлап та костюм яғында уйҙаһығыҙ. Был бейеү бик уңышлы бейеү булыр тип ышанам. Бәләкәй генә ауылдан шундай ҙур коллектив булып килеүегеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле телевизор ҡараусы дуҫтар, беҙҙең хөрмәтле бейеүселәр, байыҡтың йолаһы бар, баһалар кәрәк, шулай бит. Маҡтау һүҙҙәр генә түгел, һандар кәрәк. Ни хәл итәһең? Бөтәбеҙ дә тормошта һандарҙан торабыҙ инде, шулай бит. Аҡса һандары, йәш һандары, баһалар да һандар менән билдәләнә. Ул тәбиғи кешелектең ниндәйҙер кимәлдә бер үлсәме тип әйтә алам мин. Тәүге һандар бейеүҙе сәхнәгә сығарыусы Рәис Низаметдинов өсөн. Әйҙәгеҙ, Илмир, һеҙҙән башлайыҡ. Ҙур рәхмәт. Бейеүселәр өсөн ниндәйерәк баһа булыр? Ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ, һеҙҙе киләһе турҙа ла көтөп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт. Бер урамдың бөтөн ҡатын-ҡыҙҙары бер булып байыҡҡа килеп тораһығыҙ. Ул биҙәнгәнһегеҙ матур итеп бына. Ҡарағыҙ әле керфектәр, ҡулдар, ул тыпырҙатыу. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙ ҡәнәғәтме, Фәнүз апай? Беҙ ҡәнәғәт, абруйлы жюри ағзаларына ҙур рәхмәтебеҙҙе белдергегеҙ килә. Беҙ яңы ғына йыйылған коллективты шундай юғары баһалағанығыҙ өсөн һеҙгә бөтәгеҙгә лә һаулыҡ, уңышлыҡтар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Тамян ҡыҙҙары икенсе турға үтте. Ниндәй тәьҫораттар? Бик яҡшы. Жюри әйткән һүҙҙәр менән ризалашаһығыҙмы? Әлбиттә ризалашабыҙ. Алла бирһә икенсе турға тағы ла яҡшыраҡ итеп уларҙың әйткән һүҙҙәрен тыңлап, әҙерләнеп килербеҙ. Ныҡ ҡаушанығыҙмы? Әйе, ҡаушаттыра. Юҡ, ул хәтлек түгел дә инде. Һеҙ бейемәгәс ҡаушамағанһығыҙҙыр инде. Юҡ, уларҙан да күберәк мин тулҡынландым. Хәҙер өйҙә мунса яғып, биш бармаҡ бешереп көтәләрҙер инде бит. Әйе, Алла бирһә көтөп ултыраларҙыр тип ышанабыҙ. Балалар көтә өйҙә, бәләкәй балалары бар. Мына Рита һинең нисә айлыҡ? Мен икәү. 8 айлыҡ иң бәләкәй. 8 айлык бәпәйен ташлап килде ул. Мына күрәһегеҙме, хөрмәтле дуҫтар? Балаларын ташлап, бар донъяны ташлап, бөтәһе лә байыҡҡа килә. Шулай итеп, Тамян ҡыҙҙарын икенсе турҙа көтөп ҡалабыҙ. Бына шулай элдереп бата Әбйәлилдең ҡыҙҙары. Ҡәҙерле телевизор ҡараусы дуҫтар, нисектер байыҡта ҡайһы ваҡыт кәйефһеҙ ҙә ҡалабыҙ төшөп ҡалған осраҡтарҙа. Әммә бына мин ошо йылдар эсендә үҙемдең күҙәтеүҙәремде
Әйтһәм шуны әйтәләм. Барыбер баяқта халык санлык, ул жюри ағзаларына гына оҡшамай, ниндәйҙер кимәлдә тамашасылар да уны оҙаҡ хәтерләй. Әгәр дә халыҡ сан сығыш булһа, халыҡтың йолаларына таянған бейеүҙәр, ижад емештәре булһа, ул тамашасылар да һәр ваҡыт ҡәнәғәт ҡала тип әйтә алайым. Һәр кемеһенең ауыл, ҡалаһы, ҡаяһы, тәбиғәте, йылға, күлдәре, легендалары үҙе үк һәр бер ижадҡа сәбәп. Йырмы, бейеүме, нисек кенә булмаһын, улар беҙҙең күңелдә йәшәй. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар, һау булығыҙ.